Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 4 Rusama umwaka wa 2024, ishiramwe ry'abakenyezi, Umukenyezi n'Iterambere Rirama, ryaragize urugendo ku ishure ry'indaro ku bigeme, Lycée Buhonga, riri muri komine Kanyosha, intara ya Bujumbura. Ange Ngarukiyinka arongoye iryo shirahamwe aravuga icari kibajanye. Azindutse kare mu gatondo tugenda kuraba abana b'abakobwa kuri lycée ya Buhonga. Ukuntu twavyiyumviriye, murabona ingene umwana w'umukobwa muri iki gihe ingene bimeze, murazi ibisamaza ko biba vyinshi. Hama mwabonye abadamu twari turi kumwe ingene ari abadamu bateye imbere, nk'ivyo muri twebwe twenyene. Maze twatoye abo mu Buhonga muri iki gihe c'ukwezi kwa gatanu, kuko ni mbere yuko bashobora gusaba orientation zabo zo muri université. Twashaka tubafashe mu kugira orientation académique. Abanyeshure bo kuri iryo shure rigizwe n'abigeme gusa barashima urwo rugendo, inyigisho hamwe n'utuganuke tugizwe n'ibikoresho vy'isuku mu butinyanka, amasabuni n'ibindi baronse. Inyigisho baduhaye, inyigisho zizodufasha kugira ihangiro mu buzima bwacu, kuja mu bintu twifuza kugira dushobore kugira akazoza keza. Hama ku kaganuke baduhaye ibintu twari dukeneye cyane. Turashimiye cyane iyo association kuko yatubaye hafi. Ni inyigisho zadufashije gutegura akazoza kacu, ama risques amwe amwe duhura nayo mu buzima. Ni inyigisho vraiment twashimye rwose. Hama n'ubuganuke baduhaye, vraiment bwari ubuganuke bwiza cane, ibintu babonye twipfuza, dukeneye. Vyongeye na mama Doroteya Bucumi, umuyobozi ajejwe uburaro kuri lycée Buhonga, arakenguruka ico gikorwa. Turahimbawe cyane nuko twaronse abashitsi baje kuturamutsa. Nuko kuturamutsa rero, abana bahigiye byinshi, bamenye ibyo batari bazi, babakaburiye mu mitima no mu bwenge icyo bagiye kuba mu minsi iri imbere n'ingene botegura akazoza. Tukaba tubakengurukiye ko no mu kindi gihe bogaruka, hanyuma n'ahandi hari abigeme, ahantu barereye abakobwa mu mashuri atandukanye, boza barafata akanya bakagenda kubaganiriza, bakababwira ingene bokwitegurira kazoza. Ico gikorwa c'iryo shirahamwe ntikigarukiye aho, nk'uko Ange Ngarukiyinka bishikiriza. Ariko twebwe twabonye ingene natwe byatugoye, n'ingene vyagenze, n'ingene twagira ama tâtonnements. Twadesize yuko ubu tuzofasha abana b'abakobwa bashoboka kugira ngo bashobore kumenya ingene bashobora koriyanta ubuzima bwabo neza. Shirahamwe Umukenyezi mu Iterambere Rirama rigizwe n'abakenyezi bagera kuri 25 bafise ubumenyi mu bisata bitandukanye. Kazoza FM. Be your own boss.